No na, tus no ej mob na, tshav no na ces thaij na. Na ej mob los? Na ej tuag lawm na ej. Puas zoo pw? Tshaj plaws li os, tsaug zog los kuv pw thiab yom. Kav kiag xwb os. Tab tom ua tsham, poj niam mob. Koj niam, koj niam, koj niam. Xav tsis pw hauv li, xav tsis pw hauv li. Tseem pab tsis tau tiag tiag li. Npaj thaij nkauj txuas ntxiv na. Tus txiv neeb ntag lauj yom. Nyob zoo txiv neeb. Npe hu cas ne? Lis Keeb yom. Xeem Hmoob tsi? Hmoob Thoj yom. Ab tsi koj ua neem ne thawj zaug no xwb los twb ua dhau los lawm? Thawj zaug xwb yom, puas tshee thiab? Ok, ok, li ntawd peb sawv daws npaj tos saib lawv yuav ua hnyav npaum li cas na. Muaj txiv neeb, muaj tej nyuag khoom dab tsi ntaj, muaj ntsuas neeb, muaj txiab neeb tib si, muaj kuam tib si thiab na. Peb yuav ua hnyav heev li na. Sawv daws sib caum mus saib ua ke na. Yog mas ua ntawd zoo. Peb ua hnyav kawg nkaus na npaj no na. Muaj xyab tib si thiab na. Lom zem heev li lauj yog. Tes thij na. Ua hnyav npaum no na. Sawv xyab tib ntxiag na.